Nyob zoo nawb, nyob zoo rau sawv daws. Ntev ntev mam rov qab los ntsib nej dua. Kuv mloog kuv tus kheej zoo li cas xwb os, hnub no kuv neem puas nyuaj os? Tsis nyuaj li as. Mloog kuv tus kheej nkaus yuag yuag. Yuag yuag. Raug no tseem tias yuag yuag. Koj kuv raug yam xwb kaj. Mus lub kis lus seb. Nkaus kuv twb qab los noj mov kawg thiab no. Tej zaum yog khwv khwv thiaj yuag. Tsis yog, yog muaj dab tsi. Paub. Muaj ib tug kab mob noj tsis tau mov. Kab mob ntawd yog niag kab mob. Tej thaum muaj tej ntau ib noj mov tsis qab, tsis tias noj ntau peb tag peb tag. Cas thaum twg kuv nrog lub tsho no los. Tab sis kav liam kuv twb pom lub no thiab, twb muab ntxhua kuv nyuam qhuav ntxhua. Twb muab ntxhua twb tsis pab los, txawm kuv hnav lub no lub qub los kuv twb pom lub no tas li. Es lawv tias, muaj ib tug nws sau ntawv tias nws hlub hlub koj na. Teb nws. Es nws yog poj niam txiv neej lawm. Tus txwj hais tau lo lus hlub ces nws hlub hlub kuv, es nws hlub kuv li cas mas? Hlub yam hluas nkauj. Qhia zoo zoo, cov niam tais os. Niam tais los cov niam phauj ne. Ces nws sau ntawv ntau npaum cas nws cia li tias hlub hlub kuv no xwb. Ces kuj ua tsaug qhov lawv hlub kuv xwb mog, es kuv twb tsis paub tias kuv ua kag. Pom txhua yam los kuv qha koj tag. Kuv tsis zais sab, kuv yog ib tug tuab neeg kuv tsis zais sab. Yog kuv mus saib kuv yeej pom. Lawv sau ntawv rau kuv ces koj yuav pom. Sau ntawv, lawv sau ntawv comment. Tsis yog, cov tom comment mas lawv tsis tshua sau. Koj meej hais tiag, koj meej hais tiag, kav liam dab tsi. Yeej tiag na, tiag thiab hais lawm. Koj meej twb hais tau tias lawv hlub kuv ces ua tsaug nej hlub kuv. Tej zaum kuv kuj tseem muaj tej yam ntxim hlub thiab ne. Tej zaum tseem muaj qee yam kuv ntxim hlub thiab ne, lawv thiaj hlub kuv ne. Muaj thiaj tias muaj qhov ntxim hlub no ne, thiaj tias lawv hlub hlub koj no ne, es coj los qhia rau koj. Lawv hlub hlub kuv. Nej tsis pom peb thaij rau no ces nej xav tias lawv tias kuv tsis hlub koj no ha, tias kuv tsis thaij koj li, kuv tsis hlub koj li no ha. Kuv twb plhws koj taub hau sab puas yog ne? Kuv plhws koj tsis pom yom? Koj plhws npau suav. Tiag mas nws yeej xav toj xub kom yeej kuv tab sis kuv tsis toj xub nws kav liam. Koj plhws npau suav. Koj plhws taub hau dua lawm. Zoo siab uas dab tsi ne, mus qhib koob ua cov saib. Ua li ntawd. Hnub no zoo siab uas rov qab tau los zaum ua ke no, es rov qab tsom koob rau nej sawv daws tau saib dua. Tej zaum npas this mas tej zaum uas yuav tau hais cov lus tsis tshua lom zem rau nej mloog, thiab tej qho nws ho ib nyuag hnyav zog thiab siab zog rau nej sawv daws los nej txhob xav li cas na. Kuj tsis paub tias peb zaj movie no kuj tseem yuav ua ntev li cas thiab los twb paub tsis tau thiab. Xyov lub sij hawm tej zaum kuj twb tsis tos thiab, ces nyias kuj yuav mus nyias rau ub rau no thiab no yom, ces xyov tseem yuav zoo li cas thiab es sawv daws ho caum thiab txhawb nqa. Puas yog Eeb Zaj ne? Eeb Zaj movie, Eeb Zaj movie sau hais tias Nthwv Cua Hlub no na. Nthwv Cua Hlub no ces nej caum thaum pib mus kom txog rau thaum xaus thiab seb nthwv cua ntawm nws ho zoo li cas, yuav ntsawj txoj kev hlub ntawm nws poob rau qab tsua los yog rau puag tim npoo tsua los yog puag saum hauv tsua los yog tias saum ntuj los yog tias hauv ntiaj teb, yuav ntsawj poob rau qhov twg kuj tsis paub thiab na. Sawv daws ho caum caum thiab ho saib thiab ho txhawb nqa thiab os. Kuv pom tau hais tias nyuam qhuav tsis ntev no yom, ces uas dab tsi ne kuv cov movie kuv kev ua dhau los ces dab tsi ne cov neeg nyiag heev no yom, ces kuv thiaj li tsis ua movie na, ces kuv thiaj tawm kev ua movie ces kuv thiaj li tsis ua movie los tau ntev ntev no, tab sis tam sim no kuv rov qab los ua movie ces lawv rov qab pom kuv ces lawv rov qab muab cov movie peb ua no rov qab nyiag coj mus tso dua. Ces kuj tseem tsis tau paub hais tias xyov peb tseem yuav hais li cas thiab na yom, cia seb lawv yuav ua li cas ntxiv ces mam li hais na. Rau qhov tias lawv pom Koob Meej lub ntsej muag ces lawv yuav muab Koob Meej cov video ntawd coj mus tso no na yom. Nws kuj tsis yog tias Koob Meej xwb, coob coob leej tiam sis mas tej zaum mas kuv ho muaj ib tug nyob rau hauv tus lam no ces nej sawv daws kuj ho soj qab saib thiab ho caum thiab uas nej ho pom leej twg muab cov video cov movie no na coj mus tso ntau tshooj rau lwm qhov thiab ces uas nej ho hais thiab na, kuv twb pom los twb pom yog muaj ob tshooj peb tshooj los lawv twb nyiag coj mus tso lawm na. Ces yog tias leej twg ho los saib pom tus tso ntawd na, tus tso ntawd nws ho los saib pom no los ho phaj nyaj nyas muab thom rov qab los yog tias muab thim rov qab thiab. Koj lab nias tias thaum peb nyuam qhuav ua tshiab tshiab li ob peb hnub no xwb na yom, peb nyuam qhuav tso poob kiag hauv thaj tsam li twb tsis tau, tej zaum mas kuj twb tsis tau laib 24 na, 24 xuab moos yom. Tej thaum kuj tau ib hnub, tej thaum kuj tau ob hnub ces tej tug nws kuj twb muab nyiag coj mus tso lawm no na yom, ces kuj yog ib qho uas tsis tau saib thiab. Nws kuj yog ib qho uas hnyav siab thiab na, uas kuv twb pom yog ob peb tug tso lawm, ob tug peb tug ntawd mas nws kuj tso tsis tau tag, tab sis kuv pom ib tug tso tag nrho na, ib tug tso tag nrho ces uas nej sawv daws ho phaj nyaj nyas thiab has xam peb zaj movie no thiab. Zaj movie no nws kuj tsis tau tias yog ib zaj movie uas kom nws zoo zoo txij ntuj los yom, tab sis mas nws kuj nyob rau txij ib nta huab cua lawm thiab no no ces nej sawv daws ho has xam thiab ho saib ho txhawb nqa peb thiab no na, es txhob muab coj mus tso ua dog dig li ntawd. Ib yam li tej laug pem hais yom, hais txog nyiaj txiag ces nyias mus khwv nyias hais li ntawd no na. Lawv tso ho, lawv twb tso, lawv nyiag mus tso lawm. Lawv twb tso ntau ntau. Ces kuv ho tsis paub ne. Koj paub cov neeg tso ntawd? Koj tsis paub koj tsis saib, koj saib mas koj thiaj pom. Es koj paub cov neeg tso? Xeeb lais cov nyiag tso ntawd yog Hmoob Nyab Laj ntau na ces uas tej zaum yog hais tau siab cov kwv tij Hmoob Nyab Laj me ntsis los txhob xav li cas thiab. Kuv ntseeg tau tias cov uas nej caum kuv ces yeej yog cov kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab cov txhawb nqa na yom, thiab cov niam phauj cov yawg laus los tiam sis cov nyob rau sab ub tid yom. Tiag tiag ces ntawm teb chaws Nplog no ces kuv muaj ces yog muaj cov laus na, cov laus thiaj yog txhawb nqa kuv xwb os. Cov hluas ces lawv yeej tsis txhawb nqa kuv vim rau qhov tias kuv niam txais nws tsis yog mus rau xab tais hluas lawm, ces kuv mus rau dab laus cov laus lawm ces tej zaum cov hluas lawv kuj tsis txhawb nqa kuv thiab. Tab sis mas hais li no rau cov kwv tij uas los yog sis cov phooj ywg nyob rau sab Nyab Laj teb na yom, uas tej zaum tau hais hnyav zog rau sawv daws los sawv daws kuj txhob chim txhob muab ntaus nqi thiab. Tej zaum kuj muaj neeg coob leej ntau tus nej kuj nyiam txog Koob Meej thiab no ces nej kuj ho soj soj qab thiab ces caum taug lw. Kuj muaj coob leej ntau tus kuj tuaj thov movie tuaj thov ub thov no, ces dhau kev tso cai ntawm kuv lawm ces nej yuav tso li cas nej tso tau na yom. Nws zoo yam li kuv cov movie dhau los ces tam sim no nej yuav muab coj mus download tso li cas los nej tso tau vim rau qhov tias twb yog tau ob peb xyoos no lawm ces nej tso los yeej laib kawg tiam sis ua ntej nej yuav tso ces nej thov kev tso cai kom kuv qhib kev tso cai rau nej tso thiab no na yom. Tiam sis mas kuv kuj tsis pub tias kom nej muab tso tag nrho thiab rau qhov tias nws nyob rau kuv tshooj tag nrho lawm ces nej sawv daws yuav tau pab has xam thiab. Es leej twg ho xav saib los mus saib rau hauv thiab leej twg xav tau kev tso cai ntawm kuv es thov ua laj qho nkauj los yog ua dab tsi tej ntawd txiav rho ub rho no tej kuj tau na. Yeej laib kawg tsis yog tias yeej tsis qia dub thiab, tiam sis mas ua ntej yuav tso no ces thov kuv thiab no na yom. Tau ib lo lus thov los ib lo lus zoo thiab no na. Ces uas hais li ntawd xwb tej zaum yog hais tau tej lo siab zog rau qee leej qee tus los txhob xav li cas thiab. Tiag tiag peb yog Hmoob ib yam li ces yeej xav xav sib hlub ib yam sib txhawb sib pab na yom. Es muaj dab tsi los mam li sau ntawv thiab sib qhia thiab. Tiag tiag ces cov movie tsis xav kom sawv daws muab nyiag coj mus ua li ntawd no na. Qhia ncaj ncaj xwb os, tsis tau cem nej. Tsis tau hais tias yog tag nrho cov kwv tij Hmoob Nyab Laj tab sis mas yog ib txhia, ib txhia twb pom lawv nyiag koj cov nkauj tso twb pom. Cov ntawd lawv yeej nyiam nyiam yus thiab ces lawv kuj rub mus tso tab sis ua ntej yuav ua tau ces nkaus li yuav ua tau ib daim movie yus tej txoj nkauj ces nkaus li khwv khwv ua kawg tiag thiaj laib tiag. Es thiaj hais yam li kuv hais ua ntej yuav tso los yuav tau thov kev tso cai los ntawm tus tswv os. Yog tias yus yuav tso los hais rau lawv, yog tias lawv kam los yus mam tso, ho yog lawv tsis kam los yus txhob tu siab yus rau qhov tias twb tsis yog yus li na, yog lawv li xwb, lawv ua tau ntawm lawv lub peev xwm los yog tias lawv nqis peev ua na es lawv ua tau tias yus thov lawv tsis kam los yus txhob tu siab rau lawv. Ho yog no ces nws tsis hais li ces nws cia li nyiag rub pes tso li no ces nkauj mas tsis npaum cas tab sis zoo li cov movie no ces peb ua, peb cov movie no peb nyuam qhuav pib piv txwv tias twb tsis tau muaj neeg caum lawv twb rub mus tso li no ces zoo nkaus li lawv tsis saib peb daim na. Yeej yog thiab, sawv daws ho sib pab has xam thiab, sawv daws sib pab ceev cia thiab, sib hlub na, sib hlub thiab. Tiag tiag lawm ces yeej xav kom tias nyob rau ntawm peb tshooj ces xav kom nej tuaj txhawb nqa xwb thiab no na. Es nej txhob muab rub coj mus tso li ntawd, tej zaum ntseeg tau tias nej cov pom, nej cov uas nej keev keev caum ces nej yeej pom na yom, rau qhov tias yog tias nej tsis caum nej tsis pom nej yeej rub mus tsis laib thiab yom. Tab sis hais zoo zoo xwb os, leej twg ho tau rub los los ho uas pab muab tshem tawm thiab no yom, pab tshem thiab. Tiam sis yog dhau no ntev mus lawm ces nej yuav tso los mam li tso no na. Qhov tias peb nyuam qhuav ua xwb ces yog muab rub coj mus tso li ntawd ces ntawm peb tshooj ces ho tsis muaj neeg los caum lawm ces lawv yuav caum rau puag tod lawm. Vim rau qhov tias yog mus caum puag tod ces lawv yuav paub tias ub tshooj YouTube ntawd twb muaj cov movie no ces nej yuav mus ua li ntawd thiab no na yom. Rau qhov tias yog lawv muab rub mus tso no ces yog lawv yuav ntaus movie ces lawv ntaus hais tias nthwv cua hlub no ces nws tawm ntau ntau tshooj los a. Ces piv txwv tias lawv nkag peb saib rau nej tshooj ces twb yog muaj peb cov movie nyob hauv na. Ces zoo li yog peb tshooj no ces lawv saib nej tshooj xwb no na. Yog li koj muaj hais yog tias es nej los saib pom wb hais no ces muab, nej phaj nyob nyob nej muab cov movie ntawd tshem tawm rau qhov tias peb ua movie no los peb yeej nqis peev ntau ntau thiab yeej khwv khwv ua thiab tau ib daim movie. Ces peb ua ces peb yeej xav kom nej los txhawb peb, nej los saib peb nyob rau peb tshooj. Tsis xav kom nej muab rub li ntawd ces nws ua rau tsis tshua zoo na. Ces li ntawd na, leej twg hnov thiab leej twg ho saib pom los koj tsis pom thiab tab sis tej zaum koj pom. Hais txog ntawm kuv cov movie mas kuv tsis tau pom tab sis hais txog Nkauj no kuv pom lawm. Nkauj kuv cov kuv hu rau, tso rau Lauj Thoj nkawd tshooj los kuv twb pom pom ib co tij Hmoob Nyab Laj lawv rub mus tso kuv twb pom pom yog kuv cov. Lawv coj mus, lawv rub mus tso lawm, lawv muab yus txoj nkauj ntawd coj mus ua karaoke twb ntxiag qhav qhav xwb, kuv tseem mus hu tas lawv tshooj. Kuv li los lawv kuj nyiag ntau kawg tab sis mas tsis hais rau qhov tias yus hais ces yus phem no na, ces lawv tso me ntsis xwb los kav liam. Tiam sis mas ua ntej nej yuav tso no ces ib yam li puag ta kuv hais na, hais ib lo lus xwb os, yuav tau kev tso cai los ntawm tus tswv no na, hais tib lo ntawd xwb, hais 10 lo yuav hais lo qub xwb es leej twg hnov los kom nco ntsoov li ntawd thiab. Hnub no ces yeej txhob txwm los ntsib nej li no thiab tsis tas li ntawd los kuj ntev ntev ces mam li tau los nyob ke thiab tsis tas yuav mus rau ub rau no lauj. Nej tsis muaj hauj lwm ntau thiab mas tab sis mas tsis tau los nyob koob li no ces tej zaum nej ib co nej kuj kaj siab yuav kev rau kuv, nej kuj sau ntaub sau ntawv li cas rau kuv kuj muaj thiab mas kuv mam has xam qhov no cia na, has xam qhov no cia nej sawv daws ho caum thiab txhawb nqa. Ib qho tshwj xeeb tshaj plaws yog qhov thov kom nej txhawb nqa xwb lauj. Yog dhau qhov ntawd ces tej zaum uas peb yuav sib hlub peb lawm xwb thiab no na. Ces hais lus rau koj cov niam phoj, rau koj cov niam phoj. Hais cov ne. Hais na. Na. Yog peb nyob loj heev yog peb. Coj leej tes tau, tuav tsis tau li. Ntawd koj tsis pab tuav na. Kuv tuav no kuv haj yam tsaug, koj coj kuv tuav kuv haj yam tsaug. Ub, tsheej tsheej. No loi. Lawv tseem thaij neem pem no, thaij neem pem no ces, tseem thaij neem pem no ces es ua qhov ces, ua qhov tas ces los. Na. Ntawd na. Ntawd wb rov qab txog wb tshav movie, wb thaij movie rau tso. Thaij movie. Bye. Rov qab mus thaij movie dua. Nyob rau nram kab poj ntsuam. Ntawd xwb los ntsib nej li no xwb na yom. Sib ntsib dua sawv daws, nyob zoo ne.